Chi Jayatri? China? Konam seno tana? Nipa ge. O, nipa ge? Iya. O, nipa gem seno tana? Nipa inpa japa kako buginin tana ente japa gin seno tana. O, kako bugin mente ne, hasu tane mente? Inka kaji do ka, eta kako buginin tane. Eta do chikene, aini kaji em tane chikene, o kako bugin me do kaji mitam tana cha? Iya, kaji dom kaji ledinya ando china chike, inpa ka, nipa ka, japa kako buginin tane, ente nipa ko gin seno, mente udu katin seno tana. Nipa do kon pam senoa? Kono konte hura kana nente gin senoa. Hura do nipa senoa ane Mumbai Delhi. Nipa ko te gin senoa ando china chike ya, kako to. Are am nipa alam senoa, do kurkur tem senoa chine? Kurkur te do ka, kako buginin tana ando china chike ya. Kore gaw kanam chine ende kako bugin me tana, chi masu kene chikena kako bugin me tana. Inka do ya ka tata. Endo? In parin taikina do ini tere, jaim tere do ini ka bugin kidinye. O. O, ente seno tana. O, ina ko menia endo eta ho tani re, eta te sar sar mil ne eta ni ta. Iya, ando china mitame mada ande do. Are am do ni jain mena itre ondo ke jain mena nika do nika ko gonde giya gonde do. Endo dula anyi ide tu mi endo na wa re bugi bangai endo en any kiya juli mitei. Endo ding bar pum tilin do en ama horaking clear na ya. Bar pu din til miya. Nen jai mada ker do bugi te runye. Ina kede ina do ada keda menderang, baro baro king ada keda ada kata king tiki derang. Tiki em? Undo? Endo ding tilin chen tiki, banda saman ka chil king tiki. Iya, ando ding okon uar namo ado ando uar do nada indo banga nye chike ando nyi til miya uar do. Ape uar tain tem tili nye chi endo eta apa tem nam ke. Ale wa tin til miya. Endo? O, inkam kaji re cha ando. Acha, ina kaji kam sopom je ina mente am do ni ko bage miya. Ilang, ilang, ide tu miya ilang. Dula. Hijub me. Dula. Nina nika ben bakai ta te do aben no? Iya, jaim derang nire mente nika bakai kede. O, endo na do bangai terang chichil ke? Iya, terang bangai. Oho. Nimin kede ben, aben china remote te ben kul putre chine? Ai, inteng do ka remote la na, turang iye, eta jaim te nirjana chai, na te turang remote te kul. Am ina kodo alam kaji, ain bani gi tai kena mete me. Iya. Ai kaji re bani gi tai kena, ando ni tatang te ho tai kena darang. Iya. Tatang lo, ai lo gi giti tai kena, ai lo do kain tai kena mete me. Iya, endo do, endo tiki, endo ina ko sabi ringi, endo bani te nende rike me. Iya. Do rike me do, en kaji ko jana alam kaji, am aram se, en huju mete huju, mimi pu ding sama te tiling me. Iya, in til miya. Iya, ina ko jana oka, ina chikene ente mita miya. Ain mena iban do kain sosoi jai ente. Iyam sosoi acha, inka gin mitaiye. Endo do chinañ menia bani leka jauge diyeng ko nyupudiya, ha. Acha, acha. Chirgal ker do irang langa bugite. Are ka chirgale mitam tana darang, are mi pu ding nu kera sabin thik bawa. Ina china chirgale ante. Am nendem taine manem taine. Na do jare jitara am era kan me, aya era leka gem taine. Am ja. Nei do okoy kiya guti gim? Ne rasa re mena ido. Rasa do kage. Nei do ade nirlena eta tare, ain kain rike, am chikine mena guliye meta nyawa. Are nente am jayo kako mande utum tan do, ente nya aguliye. Ne lelen tan bar sing ape sing huju ine dingo kain nam ke, jano kain nam kan. Okoy mata tili nyute nam nam tane horai te nam kete, bugi am bani rasa. Nei do horai te do kam nam liye, nei do en chikin ye ni chota tar nirlena. Ha? Chota tare nirlene. Acha, nirlen do, nirlen, ende chine ka chike kan do. Ka chike kene, nei je bar chandu chi, ape chandu tai kina do. Acha, bar chandu, ape chandu, ende karcha ko asi me, en idei me, chimin din asul li en karcha am idei me. Ai, kai rike, kai rike, am ke rike men ro to pure ka jite. Ai, niku ware, tata bude ware kin tai kina, chota ta do kai tai kina. Am do jai tere chenya intame inteng do. Nen ju karap tane mitam tane, samjhao ke ne dube kane te. Ju karap tane am nipa teripa alam bagaiye mentia. Na darang 5-6 minute bage kire ke eta hokolo ne edur londor pondor ba tana. Jauge poisa asinye, endo party disum niriye na, nyai do lelka nai mente endo dale deng. Endo party disum niriye nam, endo na party disum ayo idikiye munang. Endo na ado jaro jitario, amem ira ke mana, amem ira itu ba. Kanya anya do kanya ira ye, am ira ira do mera ime kanya. Ha? Anchi bule tanda endo kune te chen chikine maramo enre. Ka asul miya endo. Indo china, indo asul leka, indo ding lagi kita indo jaga tana. Ama bugin lagi. Am chikine menta jule nam, seno mena lam se. Indo ata to kain tai kina, dada bude war kain tai kina. Han chota ta to seno. Mar, mar, ne ke bola ben? Am nei tere tai kina mente chikin guarantee mina. Ha? Kain bude to ma kuar to kañ tei nente. Ju, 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 senom, ju. Amo bura, ju, senom. Ju, ju, ju. Ju, ju, ju. Kage, kage, kage. Ju, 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 senom bina. Okon leka ben budi kida añ ben kiya chingi. Kage, kage. Aben tala bugi leka ben rikili, ente na ado ni okone riki. Na enpa te bage te iko mentana, ondo amem bagi ni na, okona seno. Okona seno añ kaña dana, am ri riki me ju. Añ riki dana, ado aña hon ko do kako te kako erna añ do. Roti ko boi añ do. Kaña dana, ju, ju, go ki me. Am ge kiali, am ge enta hora par bage tui me. Ju bura idi tui me jan par, ju, ju. Okon tate idi li me tate idi ruwe tim, ju. Amo te kami bar kana da bayam. Senam ju. Dula. Am ing kaji len me drang ora ing kañ seno me ta am ge magul ding na nita. Añ seno te kine, okon te kine, japa gi añ seno mitam tanam china mena magul ding ya, ada leda ni irang ya mente. Endo na do okonam seno na ado? Na do japa gi seno dula mokon pa miding pa idi. Ara añ do okon jet me, añ do hane. Am king kaji em tai kina oro imteng. Iya, kañ seno mitam tanda magul ding na dula. Ama chanap chanap gini. Ama chanap chanap gini tong aka me na ado.